aku lagi bokeh. Bokeh, aku itu bokeh. I love money. Oh, you don't have money. Okay, no. Okay, thank you. Nah guys, aku mau kasih tahu beberapa cara untuk mengekspresikan kata bokeh dalam bahasa Inggris. Pertama, I'm broke. Lagi, I'm broke. Ada dua, I am lacking in funds. Again, I am lacking in funds.